Marcel, l'homme le plus fort du monde. Marcel était l'homme le plus fort du monde. Marcel mesurait 1,70 m, pesait 95 kg, dont une grosse partie se situait dans la bedaine. Il avait les mains calleuses, un mauvais caractère, une moustache et un grand cœur. Un été, j'ai 12 ans. Je me baigne dans la petite piscine chez mes grands-parents, près de la haie. C'est la première baignade de cet été-là. Et je réalise que j'entends comme un bruit de tondeuse, alors que personne ne tond la pelouse à proximité. Je cherche la provenance du son. Ça m'a l'air de venir de la haie. Et là, je réalise qu'il y a un nid de guêpe énorme. Je sors de l'eau. Mon grand-père arrive, en short et en marcel, comme toujours. Je lui montre le nid de guêpe. Et Marcel en marcel dit à ma grand-mère « Va me chercher mon masque et mon chalumeau ». Ma grand-mère revient avec le masque et le chalumeau. Et mon grand-père, sereinement, en short et en marcel, s'approche du nid de guêpe, enfile son masque de soudure, allume le chalumeau, règle la flamme sur énorme et brûle le nid de guêpe et un petit bout de la haie qui allait avec. Je ne sais plus combien de minutes ça lui a pris, mais juste après, dans la cuisine, alors que ma grand-mère et moi, on est occupés à le badigeonner de mercurochrome, je commence à compter les piqûres de guêpe qu'il a sur le bras. Je commence par son bras gauche, il en a partout. J'en avais compté 14. Il en avait autant sur le dos, sur le ventre, sur les cuisses, les mollets, un peu sur le visage. Marcel ne bronchait pas. Et je me souviens, je lui demande « Mais ça te fait pas mal ?» Moi qui, l'été précédent, avait été piqué pour la première fois par une guêpe au bras et m'était retenu très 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 fort de pleurer. Un peu. Toujours est-il que ça n'avait pas l'air de le perturber assez pour que son visage ait une expression un tant soit peu dérangée. Marcel, l'homme le plus fort du monde, il est mort à 62 ans, 3 ans après, d'un cancer du poumon. Il est mort en 3 mois. La dernière fois où je l'ai vu, j'avais 14 ans. Il était alité, il avait perdu 25 kilos. J'avais jamais vu des yeux aussi enfoncés dans le crâne de quelqu'un. Et les seuls mouvements qu'il pouvait faire, c'était bouger légèrement les lèvres pour signaler à ma grand-mère qu'elle pouvait approcher une éponge de sa bouche et il en aspirait l'eau comme un petit bébé. Mais Marcel, c'était quand même l'homme le plus fort du monde. Parce que c'était l'homme qui m'avait élevé après que sa fille aînée, ma mère, meurt à 34 ans dans un accident de voiture. Ce maçon creusois qui, le soir quand je rentrais de l'école, jouait avec moi pendant 1 heure au jeu Tortue Ninja 2 sur Nintendo NES. Il prenait Michelangelo et je prenais Leonardo. Et on arrivait à battre Krang et Shredder en moins d'1 heure. Et on faisait ça tous les soirs, et c'était le moment que j'attendais le plus de toute la journée. Et Marcel, l'homme le plus fort du monde, m'a emmené à la pêche, m'a emmené à la chasse, m'a appris à bien traiter les animaux qui étaient les nôtres. Il m'a appris à être ouvert d'esprit, et il m'a appris que, même si parfois on se met en colère, ou qu'on s'exprime durement, ou qu'on a des exigences par rapport aux gens, si on les aime, ils le savent. Longue vie à la mémoire de l'homme le plus fort du monde.